Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Mvula tuyamba kugwa madera ochulukirapo a mzigawo zapakati ndi kumwera. Mwakuti lero tanja malipota a mvula kuchokera ku Blantyre, ku Zomba, ku Nchewu komanso ku Mpamantha, ku Kasungu, osayiwanso madera mchigawo cha kumpoto monga ku Chitipa komanso ku Karonga. Nkhani yabwino ndionena kuti kuyambira mawa lino tiyembekezere mvula ya mabingu komanso ya mphamvu kugwa madera ochuluka. Koma pali chiopsezo cha kusefula kwa madzi makamaka madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga ku Karonga komanso madera omwe kumakonda kusefukira madzi. Ndete tikhale anthu atcheru ndi osamala. Mphepo yamwera nayo yamba kuomba pa nyanja zathu kuphatikizapo pa nyanja ya Malawi kuyambira usiku wa mawa lino. Ndi asodzi ndi anthu onse omwe akugwiritsa ntchito nyanja zathu apemphedwa kukhala osamala. Dera la mpweya opepuka lomwe tikuona luzungulira pali liyamba kutumiza kwathu kuno mphepo ichokera kumwera chakumvuma yomwe izikumana ndi mphepo ichokera kumpoto chakumvuma panga mkumano omwe timawutchula kuti ITCZ. Ndiye mkumano umenewu ndomwe kuyembekezeka kugwetsa mvula m'madera ambiri a mdziko muno. Usiku uno mvula yamphamvu igwa madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, madera ena mzigawo zapakati ndi kumpoto, ndipo igwanso madera ochepa a mchigawo chakumwera. Mawa tiyembekezere nyengo ya mvula madera mchigawo chakumpoto komanso madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Mvula imeneyi izagwanso madera ena mzigawo zapakati ndi kumwera. Mawa mbandakucha kudzafunda kwambiri madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera mchigwa cha mtsinje wa Shire, koma kudzafunda ndithu momverera ku Kasungu komanso ku Mzuzu. Mawa masana tiyembekezere nyengo ya mphepo komanso ya mvula ya mabingu madera ambiri a mchigawo chakumwera monga ku Blantyre, ku Mulanje komanso ku Phalombe. Tiyembekezerenso mvula kudzagwa madera ambiri a mchigawo chapakati monga ku Kasungu, ndipo mvulayi izagwanso madera ochuluka mchigawo chakumpoto monga ku Karonga, ku Chitipa komanso ku Mzuzu. Mawa masana kudzafunda ku Mzuzu ndi madigiri 26-27 ku Kasungu, koma nyengo yotentha pang'ono tiyembekezere madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, Blantyre komanso ku Lilongwe. Ndiye mkuja uno tikuyembekezeranso nyengo ya mphepo komanso yozizirirapo, ndipo mvula izagwa m'madera ambiri kuphatikizapo m'madera mzigawo zapakati ndi kumwera. Madzulo ano mnali ndine Alex Pantho, akhala nozindikira dziwani za nyengo.